rumah panjai kitai. Ya, tabi peninga mayuh. Selamat kitai betemu baru dalam awak program pengingat tuai kitai ke sekali tu. Kalai kitai nya nyau manggai ba cherita Manang Entayang ba tusun ti kedua ke sekali tu. Aaa kati ko berita gawai kita dah lebih agi kita ke diau di rumah panjai tauka di menua pesisir. Puas nagang diri empu neh ne pia ku iya. Ke ka mindah ka bebuti ka betundi enggau kaban belayan pangan diri orang ke bisi ulih mulai kediri siku dua jalai nya ka balat endar uhh ngasuh ati nya gagit endar ka betemu ka betunga ka berandau tang ga atur SOP covid 19 tu balat endar ga nanchang kaki kitai deh. Lalu udah nya kitai nya enda rasa orang mindah meh kitai tang di pelaba ku nya ku arap kita nya sama bela mereti megang meh sekumbang uhh ke kemari nih sehari tu nyau manggai ba hari ti kedua kitai nya patut iya ngintu gawai tu. Ti baka menya kira ke dua taun ke udah nya besai meh pengawa kitai rami meh kitai lebih agi ba hari kedua tu pia. Tang metu nya tadi pandak jaku putus sedu meh kitai nih munyi ku aku selalu nyebut deh ngai nyadi kitai nya tadi ngelanggar atur SOP tu lebih agi diatu nya kitai nya udah berengkah ngena. SOP ke dikumbai total lockdown enda tau mindah sekali-kali. Semina siku aja orang dasuh ngena sebuah kerita bebeli ke utai iya ke nyengala beguna enda tau enda. Nya iya tadi lalu supermarket kedai ke endur kitai bebeli ke utai nya tadi enda tau laun ditutup ari pukul lapan ku jaku. Ni nama rinsa kitai ni. Ngagai ku enggau uhh ku arap ke kita. Tu meh kena merindang ati sekumbang kita kena mindar kita ninga ke pengingat tuai tu. Nasit tu bisi lalu ukai semina agi kami sida cikgu Mat Lala tu ba RRPK tu ke bisi uhh mansut ka program pengingat tuai aku mega bisi ari uhh yu tuba ke bukai deh. Entu mega kita bisi ampit ninga ke cherita sida iya. Ok. Nya alai kita udah ninga cherita Manang Tayang ba tusun ke satu. Kati ko munyi iya dinga kita deh. Bisi sebaka enggau iya ke ditusi aki ini kita ngagai kita. Ya laban munyi ko aku nyebut ba pun program tu deh. Laban pengingat siko enda sama nitih ka ai siti ai siti. Mayuh orang ngumbai Manang Tayang tu tadi indu. Bisi mega orang ngumbai nya tadi lelaki. Ya ditu bisi ka chahut mimit tu ditu. Tang enda ngachau nama iya mengkang Manang Tayang. Lalu pejalai iya pan kebuah iya ke bisi cherita tu ditemu kitai sebaka. Dinga ka abis ba cherita kitai tu baru kita nemu iya sebaka. Magang pemindah iya lebuh iya ke nyau udah nyadi manang. Au lengka ke nya kitai ngenang tampung iya ke sekali tu ba tusun kedua tu. Nyadi ba tusun nya tadi kita udah ninga ka manang tayang tu udah bekau iya ke lelap lalu bisi mimpi asai ke mindah iya nya tadi. Datai ba menua kena dikelala iya. Nyau datai ba rumah orang dia nya tadi rumah orang nya enda dikelala iya rumah nya tak sunyi. Nyau ke lama lama iya nya tadi nyau tepeda ke orang tuai siku bejalai dulu ari iya. Iya perlu nitih ke orang tuai nya tadi. Nya alai lebuh iya ke nyau semak orang tuai nya seduai iya panjau berandau sambil seduai iya berandau tai bejalai berandau seduai tadi mayuh te kerandau ke seduai laban manang tayang tu nanya ke dini menua nya sapa orang ke nguan menua nya dia pia meko iya nya tadi. Nyadi dia deh orang nya orang tuai ne tadi manah uhh madah kediri iya nya endang manang ga lalu nama iya dikumbai orang Manang Gelanyang. Tu endang sigi bisi nama manang tu neh. Manang uhh Gelanyang tu ba tusun pengawa orang ke nyadi manang. Manang tuai tu Manang Gelanyang tu. Nya alai hari Manang Gelanyang tu tadi seduai ke berandau dia Manang Gelanyang tu madah ka Manang Entayang tu tadi rembus ba menua tauka ba rumah panjai orang nya lalu menua nya tadi inya menua ke dok kumbai uhh rendam dalam liu mabuk sagam sebulan enda tembu menua Bunsu Jagu Puntul Iku Rabing Berenang. Nah. Ari nama tu kita nemu dah. Sapa orang kampung menua nya neh. Nemu kita enda ari nama orang nya tadi. Noh. Siti nya ari rendam dalam reti dalam ai nya. Udah nya jagu puntul iku rabing berenang. Nama iya jagu sigi baya meh nya. Rabing tu endang sigi nama da kena orang nyebut baya. Tau. Nya ku iya baka orang ke nyebut uhh ba cherita kitai ngelama tu nya Bujang Renggan. Nang Bujang Renggan sigi ukui iya. Lalu uhh pia mega enti orang nya uhh benama Ranggau, benama Damu orang nya sigi purih hantu gerasi. Nya ku iya. Nyadi tu tadi Rabing endang sigi baya. Ok. Kita ke nembiak ku aku ngingat ke tu deh enggai kita lalu enda nemu reti tuku. Nama tekar kumbai Rarabing ila jemah ila ok. Nya alai dia tadi da uhh udah iya madah kediri manang gelanyang iya lalu bejaku enggau uhh manang tayang tu tadi nasit dia uchu ku iya enda ngetu dia ba rumah nya laban tadi ngetu dia nya tusah andi. Tadi niki dia nya entu nuan nya tadi lalu ditangkap orang lalu disimpan orang dalam sangkar. Udah nya tadi baru orang munuh andi. Pia ko Manang Gelanyang tu madah ke entayang nya tadi. Jadi ari nya manang entayang panyo ngesal ati iya. Tang taja pia, iya nya madah kediri nasit endar ku udah niki diaki ku iya enti aku niki diambih mah ku. Enda uchu ku iya. Ti kitai nya bisi engkerabun. Enda meh sida iya nganu kitai pia ku manah gelanyang. Nyadi gelanyang mega madah kediri selalu belian ba rumah orang nya tang sebedau niki ke rumah Iya nya tadi enda tau enda berunsut enggau engkerabun ngambika orang enda nemu iya nya anak mensia. Nya ku iya nyadi tu engka nya siti ari engkerabun iya ke kena bansa manang deh lebuh sida iya terebai ngiga semengat orang. Ya. Tu mega enda tau enda betemu kitai deh. Manang ke dasuh kitai belian nya tadi. Tubuh iya da peda kitai agi da dunya tu tang semengat iya da bai iyang iya nya tadi endang sigi terebai ngiga semengat orang ke sakit nya. Raya agi iya sakit jauh agi semengat nya dini endur iya. Udah kita ninga enda ba uhh cherita siti empai lama ke udah ke alai manang tu tadi. Nyau datai da menua Sebayan din iya nitih ka semangat. Baka nya ku iya nya tadi nya alai ari nya orang ke nyadi manang tu nya bukai nyamai pengawa orang tu dah iya kitai berati ka sida iya nya endang terebai lalu sida iya enda da peda entu enda da peda nama. Nya meh laban sida ngena engkerabun tadi ngiga semangat orang ke sakit nya. Ti semengat nya temu sida iya, nya iya ke dibai sida iya pulai ke menua tu. Kira ke gerai meh orang nya tadi enti semengat nya ulih ambi ulih tangkap manang tu tadi. Ya baka nya ku reti pengawa manang tu dah. Iya enda baka pengawa dutur. Kitai ke meda dutur uhh ngabas penyakit kitai ukai baka nya iya. Nya alai uhh nyepulai ngagai cherita tu baru nyau kepuas ke berandau tadi. Kena berasai alai seruai tenyu datai ba rumah Gelanyang. uhh Tu mah rumah aku uchu ku manang Gelanyang. Aku berasai lantang meda dek nya deka enggau aku laban aku nadai orang enggau begulai uchu. Pia ku iya. Nyadi Gelanyang mega madah kediri nya jarang enggau orang bumai iya. Enti sekali iya bumai ku iya nyau datai ke empat lima taun baru iya bumai baru. Nyadi kebuah pia laban iya ke jarang makai deh selalu mindah kin kitu iya nya tadi jarang makai asi panduk iya empu. Tak selalu dambi orang belian belama-lama iya nya tadi, ku tusi iya nya. Nya alai nyau kelama seduai iya ke dia tadi Gelanyang lalu nanya iya. Laban Gelanyang tu lalu bedau ngelala iya ne. Iya sapa adi tu uchu ku iya nanya entayang. Ndai aki nama ku tu entayang aki kenang bujang ari biak sampai ke tuai pia ku iya madah ke gelanyang nya tadi. Ooh ti munyi nya tau metua begulai uchu pia ku gelanyang. Tengah te naka iya pengaga ati ku jerita weh gelanyang tu meda entayang ke bisi enggau iya begulai dia. Nyadi gelanyang tu enda iya gayu, gayu penapat sigi gayu endar iya. Lalu kenu ku iya semua kaban uchu iya udah mati memegang. Nya meh kebuah iya tadi nadai orang enggau begulai laban orang nya dah ninggal ke iya memegang nyau parai ambis. Aku kebuah aku agi dok peda di uchu laban aku sigi enda tau mati. Enti batu buah janggat enggau batu lumut tu agi lekat ba tubuh aku. Ku iya madah ngagai menan tayang tadi. Aaa leka ke dulu enda lama sesempa rampang pinang cherita entayang ka begulai enggau gelanyang tu. Kitai nyau ngenang bala sida entayang sebilik iya ke lama udah ditinggal ke iya da menua. Semua sida sebilik baka apai indai enggau kaban menyadi iya tusah memegang ati sida iya nya. Meda entayang kelalu nadai pulai ke rumah udah bekau iya ke nampuk. Ku iya tadi ba pala lubok ari ili menua iya ke dikumbai Lubok Batu deh. Nya alai sida sebilik sereta enggau sida serumah nya sama bela nyangka iya nya udah mati meh nya kini empa entu. Pia ku anggap ati sida nya tadi. Tang taja mega penemu sida iya munyi nya sida iya agi ngiga iya. Nyangka icha ke iya nya tadi bisi temu ulih giga sida iya. uhh Giga sida iya sida serumah rumah nya tadi. Kira sebulan udah, udah nya tadi deh sida iya ke giga iya nganti pemulai iya entayang tu tadi lalu nadai iya pulai. Jalai meda baka nya sida sebilik sida serumah lalu berunding. Deka ngerapuh entayang. Ka da pelaba ke sida enda sigi udah mati. Enda patut inya agi idup lama endar inya. Dah nadai temu rita. Ke nya ku inya tadi. Nya alai udah bekau ngerapuh entayang sida iya lalu nangam ulit tiga bulan. Sebarang sapa bisi ditemu ngelanggar adat ngulit tadi endang deka ditinggang penyalah. Sungai enda tau ditubai enda tau dipansai dalam kandang tiga bulan. Semua sida serumah nyu tusah ati magang neh ditinggalka entayang tu tadi tang kelebih agi tusah iya nya sida sebilik-bilik. An sepi diri entari bangat tusah baka nya dia da bala menyadi entayang berunding deka pindah ngagai menua bukai. Nyangka ati ka tusah nya tadi tau betukar tau berubah. Sida menyadi apan lalu mutus ke runding sida iya meh sida ke deka pindah nya tadi. Tang apai seruai indai enda da bai pindah laban ke nyau tuai enda dapat bejalai agi. Apai enggau indai sida nya. Apai enggau indai entayang meh nya. Nyadi pemindah bala anak seduai iya ngagai menua bukai nyau nambahka penusah apai enggau indai entayang tu tadi. Udah ga entayang tu lalu enda pulai-pulai bala anak pan nyau rari magang ninggalka seduai iya pindah ngagai menua bukai ni da ati seduai melaki bini enda nya tadi endang tunyu majak tusah ke tusah da sien tadi. Dia da seduai iya nyu terlalu tusah hari nya seduai melaki bini nya tadi tenyu berengkah ngagai makai ngagai ngirup. Ke ngujungka seduai iya tadi kena sakit balat amat. Nyadi enda bangat lama udah seduai ke sakit baka nya dia deh seduai tak mati neh. Seduai ke sakit nya tadi baka nya. Dia deh seduai tak mati sama hari ku jerita. Ninggalka malam sama begulai lantai saum pendam seruai nya tadi. Apai ngundai entayang tu baka ke bebai seruai aparai. Aaa nya pulai ngagai cherita entayang seruai gelanyang. Pengelama entayang tu udah begulai enggau aaa Nama nya tadi gelanyang nya tadi dalam cherita nya kira iya ku jerita da kira iya bisi tiga taun padi kitai lama manah enti kitai da menua tu ngenang pengelama utai ke tiga taun deh enda nemu agi kitai ngitung nya aruh iya ti kitai sakit maya nya aruh sigi parai iya nyau ngelama nya. Nyadi ngelama seduai ke begulai seduai iya endang nadai ngereja pengawa bukai. Tang meta semina belajar ke pelian. Lebuh geranyang dambi orang belian entayang pan nitih ke iya. Nya da pun entayang tu tadi mansang nemu senemu iya nyu pandai sepandai ka iya tadi pasal pengawa belian. Nyu nemu gaya tusun pelian iya nya tadi. Munyi kita nyebut ari pun ne berengkah orang ke begama. Nya meh ti baka kita nyebut nya kita belajar ka nama nya sum matematik nya elementary amat nya iya begama tu. Meh mimit pedis au pedis patung, pedis dada, pedis apa, pedis pala. Siga lalu nuju manang. Ngasuh manang ngama iya. Berengkah ari ke gama iya tadi nya baru manang tu nemu baka ni ku gaya uhh penyakit nya. Naka begama nya aja ka tau ka iya nya tadi disambung ngena uhh pelian nyau besudi. Lebih agi besudi nya tadi. Nya baru iya belian besai agi nyu bepagar api mih. Nya tusun pengawa nya aku enda entu ingat ka aku tang asai ke pia suba ngi sida apai sepi aku dah. Kita entu mayuh agi kita nemu neh gaya tusun pelian. Ku aku tu pelian nya ka uri tu munyi ku orang diatu dah. Ukai utai ti ditempa tempa orang baka nyu diatu mayuh endar pelian tu puntang puntang ku orang. Uhh Nya mayuh orang ngumbai orang diatu nyukai manah uri tang nyu manah ula ku jaku nya tu enggai kitai. Utai ke baka tu orang ke nyu ngayah kediri nya tadi ke ngiga untung minta ampun ko ngagai kita ke nyadi manang ukai ukai semua manang nya baka nya iya kena sigi nitih ka atur amat nya tadi enda sigi amat sida iya belian ngena jalai manang iya ke endang amat dipelajar ke sida iya lebuh maya sida iya udah bebangun. Tang bisi sekeda nya meh manang ulu aku ai nyebut siku manang iya ka kami agi di Sibu suba deh. Ka ka tawa ninga nya tadi. Meh buah ila maya kitai betemu berandau kediri neh uhh ti kitai ngan anyap ku keni ku manang ke Sibu nya sano ka sebut deh pia ku aku nusi ke kitai ila okay. Uhh udah nya tadi nyau ngenan tayang tu meda iya baka nya dia deh sekali gelanyang telalu bejako enggau tayang. Uchu ku iya peda aku tak bisi bendar pengerajin ti kati amat ka di nyadi manang baka aku pia ku tanya manang gelanyang nya tadi nanya entayang tu. Nai aki aku tu endang sigi tak naka iya meh tu ati ku tu aki. Ka nyadi manang. Pia ku entayang nyaut aki iya manang gelanyang. Nya mah tu kubah aku tanda berasai nitih ke nuan datai di menua nuan ditu. Pia ku entayang madah ka manang gelanyang nya tadi. Lalu aku mega sanggup diau begulai ngudik ditu laban aku ka belajar ka bekeni ku chara di nya belian nitih ka tusun pelian ari pun nyentuk ka pengabis iya agi. Pia ko uhh entayang tadi madah kaki iya manang gelanyang nya. Nyadi manang uhh baka baka nya mung utai tu. Aku tu endang sigi enda surut ake ngain ne madah keri terus terang. Aku tu sigi enda pulai ngapa enti aku tu bedau nyadi manang amat amat. Pia ku entayang madah kaki iya belanja. Oh ninga nya tadi dia deh belanja lalu nyaut iya nyadi aku pia ga uchu. Ku Lanyang, nadai orang enggau begulai laban kaban anak uchu enggau icit aku udah mati magang. Aku endang enda tau mati ke bendar iya uchu laban aku bisi ngembuan batu buah janggat enggau batu lukut. Kini pan aku endang enda dilengka ke ari tubuh aku nya. Ubat tauka pengaruh dua bansa nya. Nya endang sigi ka pengidup aku nya uchu. Pia ku Gelanyang nerang ngagai Entayan utai ke dikembuan iya dua macham utai ke ngasuh iya gayu enda tau mati. Ingat kita batu buah janggat enggau batu lukut. Lala buah janggat kita. Ya, buah janggat tu nya ka sebaka enggau buah kundur iya. Au asai iya sama tang gamang seduai iya ke bisi bebida enggau pangan diri neh. Jadi aku enda tentu ingat laban udah lama ninggalka menua. Tang taja pia nya bisi ga ku tepeda lalu diberi orang. Bisi ke sebengkah nya tadi panjai iya nya bela belang iya. Au belang iya bekapur. Nemu nya nya kini kabu jangat tau ke nya buah kundur. Nyadi diatu enti kitai ngirup da pasar neh bisi kitai ngirup ai kundur. Nya alai Nitih ke gambar nya tadi asai sepi aku buah janggat tu ika belang nya iya. Iya ke bekapur-kapur burak nya tadi. Enda pia ku iya minta ampun ti salah au. Uhh nyadi udah nya meh kita madah ka aku nya alai ditu kira ka aku nyebut nya tadi buah janggat tu iya nya ika burak ika belang. Lalu buah kundur tu iya ke lis lalu gamal iya nya tadi garung gadung green uhh pendiau iya. Nyadi buah dua macam tu tan simpan kitai. Lebih agi buah buah janggat enti ke belang nya tadi ku aku. Baka kitai ke nyimpan buah entekai ne. Datai ke betaun taun uhh simpan kitai. Enda mih luluh enda mih jai. Apu ti disumai ti uhh gulai manuk enda nemu aku huh iya. Nyadi ooh lama meh dik nusi nya pia ku bala kena intai ne kati ne sigi baka iya menyau laban mayuh sekeda bala kitai tambah ga kitai tu enda saum menua enda sama ai enda sama aki ini nya alai mayuh utai nya enda sama wak ka kitai nya tadi ngingat ke iya nitih ka ai siti ai siti tang taja pia mayuh orang ne tau makai buah janggat tauka buah kundur nya tadi bisi kebuah ne tau ke penti orang nya. Ok nya alai uhh bala mayuh kitai mulai kediri kitu baru ke alai menang gelanyang tadi madah ka diri bisi ubat buah jangat enggau batu lukut. Ti kitai ti bisi nasit nih tetemu ka batu dua iti tu aii baka menang gelanyang nya kitai ratus taun umur kitai au baka garai ke nelan lunga baut antu gerasi udah antu gerasi nya kalah pekit nyumpit enggau iya. Nya ku iya nya meh cherita kitai Iban uhh iya ba bagi tusun cherita kitai tadi kalai kitai tu nya nyau beratus-ratus taun datai ngagai ukai semina tubuh anak uchu ichit wit umbuh iya meda iya tadi uhh bala anak bala uchu iya meh udah parai tang iya agi idup. Tang siti syarat iya munyi ku Melayu nya tadi iya enda tau madah ka diri nama kebuah iya gayu. Nyadi ba cherita garai tu ujung-ujung nya tadi engka nyu enda liat ati meh nya meda orang bukai deh parai mega bagang nyu baka berapa renggat berapa turun orang ke udah ninggal ke iya. Kala lama iya nyelu nusi diri empu neh. Udah iya ke nusi diri empu diberi antu gayu nya tadi lunga baun. Ke ditepu kantu gerasi ne tadi ngagai nyawa iya nama udah nya parai meh garai tu tadi. Pasal ke punya cerita iya sepi aku. Ok alai manang gelanyang tu nya ga semadi enda nemu meh kitai nadai ga madah ka enti nyema batu jangat enggau batu lukut nya lenyau ari bun iya jangka ku enda meh gayu agi neh. Em nan nemu meh kitai baka ni ku gaya pengujung cherita tu ila kadang ne entayang deh menggi ubat nya diberi iya nih laban entayang nya tadi naka entayang siku aja ga ka begulai enggau iya dia nadai orang bukai uchu ambu ichet win umbuai udah parai magang neh. Ok alai uhh bala mayuh tu ditu aku ngelengka ka cherita manang entayang tu ba tusun kedua tu. Nyadi udah tu ila bekeni ku kuing cherita manang tayang tu laban iya tu udah beguru ba manang gelanyang tu tadi. Bekeni ku manang gelanyang tu nya netap ke iya endang sigi amat nyadi manang. Nama utai ke dibai iya ari manang gelanyang nya kitai tau ninga ke iya ba tusun ke nangkan ke tu. Okay upok dulu aku lalu sekali agi uhh nyau tingat ke gawai tu tadi. uhh Bisi meh pedara kita lebuh gawai tu tadi uhh ngirup ai pengayu kita sebilik tauka enggau bala menyadi kini lebuh maya ke bisi berampas betemu nyin tadi arap ka besampi ka kitai lebuh ka ngintu gawai tu nya uhh laban kitai enda dasuh re begawai besai. Nya alai dalam ati kitai din kitai nya tadi enda sikit besampi munyi ku aku madah ngan kita anang enda besampi. Ngicha ka sampi kitai didinga ka petara sini enda petara langit petara bukit awak ka orang nya tadi enda tau nerepung nulung kitai nyaga kitai ari semua penusah ari utai ka ka ngachau ngeregau kitai ya kitai nya tadi tau gayu guru gerai nyamai. Ok. Enda ibuh pak kitai ngibun batu jangat enggau batu lukut tu tadi. ti Petara enda sigi udah nilik kitai, megai kitai, ngeregunka kitai, gayu meh kitai, gerai meh kitai. Enda pia neh sampi kitai. Ok terima kasih. Selamat gawai ba hari kedua ngagai bala mayuh semua bala menyadi dini-dini endur kita nya meh pandak meh jaku ai kitai enda ulih betemu enda ulih begulai diri menyadi diri sekaban diri sebilik. Nyangka tu meh nasit aku tu tadi bisi utai dikena aku ngenatai ke jaku aku ngagai kita. Alai ukai semina aku nya mesan ke pengama nama tu selamat gawai tu ngagai kami sebilik aja lebih agi bala aku di suai di niah di sepupok di sekerat ba randur da miri da bakong. Aku enda nemu ngelinting alai kita nya deh tak kaban bala menyadi mega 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 asal kita ngelala aku. Iya meh nya enda ibuh silik lalu bala. uhh apai ambu ku da bakung ba uhh aku arap ka sida sebilik mega gerai lantang senang lebuh maya gawai tu. Wak ka sama bela betuah belimpah meh kitai apai lebuh maya gawai tu ngagai kita sebilik aku besampi ngagai kita ngena nama Petara awak ka iya nya tau nyerangkung kitai ba pengawa tu. Pia mega ngagai tuai rumah RRPK kitai tu arap ke iya semampai lantang tuchum berari ngagai sida sebilik uhh umang sida indai iya nya meh kayu guru gerai nyamai kitai bulih jereki bulih puli munyi ku orang tuah limpah taun tu taja pun kitai enda gawai besai. Mupuk aku bye bye selamat gawai. Tabi bala peninga kita ke meda aku kita ke mending ke jerita tu di tusi aku ke sekali tu ari YouTube. Nya alai ku kemiau ukai mungkal, ukai nanjal, ukai muntang, ukai nengkebang tang bisi repurih, bisi repantih, bisi titi, bisi retali, bisi rechuan, bisi teladan, bisi tunda, bisi selada. Laban suba patah janga ubah ganti janga kawi, charik lebung batik ganti lebung petani, padam bulan ganti matari, chah kawah ganti kuali, parai sida ketuai ganti rebak kami. Oh tuai dinga ke pengingat tuai Dinga ke pengingat tuai Dinga ke pengingat tuai Kita nembiak anang guai raga Kita ke tuai ngetu randau bukai Kita ke indu ngetu dulu bejaku Kita ke bujang ngetu ke kenang Laban diatu kitai ninga cherita Ari aya kita Tumas Tegung Laka Nya urang tebilang tanpa rita Pandai ngerintai cherita rindu didinga. Tumas oh Tumas aya Tumas Tegung Laka uchu damu ya sigi nemu mana nyawa pandai becherita sama ninga kitai oai ninga ke pengingat tuai Tumas oh Tumas aya Tumas Tegung Laka bejuluk Tegung Remaung Sana Bujang Lelang Tampak Rita Tegung Remaung Panggau Bujang Lelang Mali Diau. Oh sapa ke ngangau sapa ke nesau sapa ke madah sapa ke nelak sapa ke ngumbai sapa ke ngelamai deh. Oh tu bisi kangau anak uda anak mensia amat lala enggau aya Tungas Teguh Laka sereta sida ke beri. Kitai. Anang dilengka mali dibuai. Enti bejalai betungkat ke adat. Enti tinduk bepanggal ke pengingat. Laban.